Makofi wakati Angara anakuja. Makofi mengi katika jina la Yesu. Oh, tuchape makofi wa ndugu. Makofi mengi akiwa Angara anakuja. N'abandi bari kuzuba, bari kuzuba, turamukanye mu izina rya Yesu. Abo naraye niciye ibitega, abandi naturisha no mwihangane. Ngiye kubazanira impene n'inka kugira bibisubirire mu izina rya Yesu. Utagira ubwenge utunga ibitagira iki? Mwenye hana mafaa. Utagira ubwenge atunga ibitagira akamaro. Mwenye hana akili anatuza mambo yenye hayana mafaa. Ndabaramukije abanzi n'abatanzi. Hari umuntu n'umwe wale wananijua na wenye hawanijui. Abatanzi bashira ukuboko hejuru turaba. Wenye hawamjua pandishe mikono juu tuone. Babivuze ku mazina. Kwa majina ni Apotre Musa wa kabiri. Ni Apostle Musa wa pili. Kera banyita Chongera. Zamani walikuwa wanamuita Chongera. Ariko iryo zina ryari ryo mu mahasa. Ilikuwa jina ya mapasha. Abavyeyi baciye bongera kwa kandi kantu. Wazazi wanaongezeko kangine kakitu. Rukundo Moise. Rukundo Musa. Imana nayo kiravuga ngo uri Apotre Mose wa kangahe? Mungu naye akatia uko Apostle Musa wa pili. Imana yasize kwa habiri. Mungu alitiako mara mbili. Apotre na kabiri. Mungu ametia Apostle na mbili. Gira mugenza wati Imana guhindurira izina. Mwambie mwenzako Mungu akugeuzie jina. Imana itaraguhindurira izina. Mungu bado hajakugeuzia jina. Arabudashika. Biko mahali haufiki. Leo karanga muntu ya mbere. Nakumbuka identite yangu ya kwanza. Manuel Matega niwe yafoto ya charagenda kuyinzani. Manuel Matega ndiye amepiga picha kaenda kumletea. Yari Chongera Moise. Ilikuwa Chongera Moise. Chongera uri mamagaye uri umuntu nziga kugata. Kama unamuita Chongera ni mwenye anamjua kwa huyu mlima. Dokima zanje zose nta zina rya Chongera likiri. Dokima zake zote hakuna jina la Chongera liko eko tena. Ira mugenza watu walimenye zamani. Mwambie mwenzako ulilijua zamani. Harabarizi kera. Kwa wenyewe wananijua zamani. Abaririmbira cyangwa barituka. Wenyewe wanalisifu na wengine wanalitusi. Ariko kubera Imana. Lakini ajili ya Mungu. Imana ihindura ibintu. Mungu anageuza mambo. N'umunsi wa gatatu tusengera igihugu n'indongozi. Ni siku ya 3 tukiombea nchi na viongozi. Igihugu kibaye amahoro nawe uzoba amahoro. Nchi kiwa na amani na wewe utakuwa salama. Iki gihugu cy'ubugaragwa naco dukeneye. Nchi ya jangwa tuitaki katika jina la Yesu. Dushaka imyumbati isubira imbere nka kera. Tunataka miogo iote kama zamani. Dushaka amateke asubira abeho nka kera. Tunataka mahole yakuwe kama zamani. Dushaka amafaranga. Tunataka pesa zije mu mifuko yacu. Yaingie ndani ya mifuko yetu. Mugabo azahora amahera make ufise kuri konti z'imiliyoni 100. Bwana awe na pesa kama ndogo 100,000 ku konti. Iyo mibiri mubona yanyu si Imana yabahaye. Hiyo mili mko nayo sio yenye Mungu amewapa. Satani yarabahinduriye ishusho. Shetani amegeuzia wakawageuzia sura. Mu mwaka umwe gusa. Kwa mwaka moja tu. Eje nababwiye ati tuzohera ku mezi 5. Jana niwaambia tutaanzia ku miezi 5. Amezi angahe? Miezi ngapi? 5. Miezi 5. Mugiye kubona igitangaza. Munaenda kuona muujiza. Nta muntu azosubira gupfira muhira ngo yabuze amahera kwivuza. Hakuna mtu atafia nyumbani anakosa pesa za kujitibu. Abantu benshi bona babikorera babakura mu mazu yabo. Unaona wengi wanawatoa wanabeba kwa nyumba zao. Babuze amahera yo kwivuza. Wamekosa franga za kujitibisha.
ndababwiye guhera uno munsi nawaambia tangu sasa mugiye kubona igitangaza muri iyi ntara, munaenda kuona muujiza kwa mkoa huyu. ntabwo ibitangaza naje kubabwira ari byo muzobona mu myaka 30. Sikuja kuambia miujiza yenye mtaona kwa miaka 30, hapana. Ibitangaza naje kubabwira ari byo muzobona muri uno mwaka. Miujiza nawaambia mtaiona kwa huyu mwaka huyu. Imana yavuze ngo genda mukwira amahanga yose. Mungu alisema nenda muenee dunia yote. Wokwira amahanga utagira amafaranga. Je, Imana ndayibabwirira uno munsi. Mungu utamwambia uno munsi leo, ntabwo ari kera, sio zamani wala uvyizera wese, yule ataamini, uvyizera wese, yule atabiamini ugiye kubona uko kwima, anaenda kuona mkono wa Mungu. Tuanze tuvyaguruke, tuanze tushimame, abanze badeshire mwari agasimba, tuanze watutie kisirimba huko, wafyonde pia. Ngiye kubahezagiza n'ivyuma muzohora mutambira kwa gasi, inaenda kupatana bima mtachezea iko kisirimba, vyo muja mu mashengero ugasanga umenga mwa, unaenda mkanisa nafikiri mnaumwa. Dawidi yaratamvye n'impuzu zirakoroka, Dawidi amechezea Mungu hata mavazi yakaanguka. Zamura, pandisha piano nisikie. Yamana disengira komeye
Mwambie ati Mana nanje Mwambie Mungu na mimi nataka furaha. Mbwira iyo Mana yabatindakeneye umunezero. Mwambie Mungu nataka furaha. Ibitangaza vy'Imana. Muujiza wa Mungu. Umuriro ugiye kwaka. Moto naenda kuwaka. Ibitahora bigenda neza. Yale yote aendeka vizuri. Bigiye kugenda neza. Haya naenda kuendeka vizuri. Reka Imana ikore. Acha Mungu atende kazi. Mana yawe Imana ni Imana ikomeye. Mungu ni Mungu mkubwa. Ugiye kuona ibikomeye kuri uwo musozi. Tunaenda kuona mambo makubwa kwa mlima huu. Ugiye kuona Imana yiyerekana. Tunaenda kuona Mungu akijidhihirisha. Ivyo mwahora mwumva. Yale mlikuwa mnasikia. Ivyo mwahora musoma. Yale mlikuwa mnasoma. Ugiye kubibona n'amaso yawe. Tunaenda kuyaona na macho yenu. Ugiye kwizera Imana mwavuganye. Tunaenda kuamini Mungu mliongea naye. Ugiye kubona iyo Mana ivuga. Tunaenda kuona huyo Mungu akisema. Ugiye kubikorera ku mugaragaro. Tunaenda kuyatenda hadharani. Abarozi barimvye ivyobo. Wachawi walikuwa wamechimba mashimo. Imana irabizibiye guhera kuri aka kanya. Mungu anazibia tangu sasa. Imana irabizibiye guhera aka kanya. Mungu anazibia tangu sasa. Ari ivyo bari baraterekeye munsi yawe. Imana irabitembagaje. Mungu anaangusha. Ari abari barashinze akarimbi mu buzima bwawe. Ndetse bandika ko muzosazira mu gitondo. Bagiye kugutwariza ivarizi ugiye kurira indege. Abari bavuze ngo uzopfa utadandashe. Ugiye kudandaza bose babireba. Databuja mwamushobora byose. Mungu mwenye uwezo. Ni wewe Mana ikomeye. Ni wewe Mana usambura. Wewe ndiye Mungu unayesambua. Ivyubatswe n'abana b'abantu. Benye mnajengwa na wanadamu. Nasambuye ivyo bari bubatse ku buzima bw'abana babo. Nasambuye yale yote walijenga chini ya maisha ya wanadamu. Ivyo bari baravuze ku buzima bwabo ndabihinduye ubusa. Yale walisema kwa maisha yao nafanya bure. Ariko muzati ubugingo bwabo. Lakini nasema maisha yao. Kubasubiza ubugingo. Acha warudie maisha yao. Kubasubiza umugisha wao. Acha warudishie baraka zao. Urakoze kuvyumvise. Asante kwa unasikia. Mashimeshi kumana. Makofi mengi kwa Mungu wetu. Tugiye kuririmba indirimbo yacu imwe. Tunaenda kuimba nyimbo yetu moja. Aho bavuga ko umushumbi yari kwigumira kwa shebuza byari kugenda neza. Yale walisema mchungaji angebakia kwa baba yake wa kazi ingekuwa vizuri. Benshi bivumbuye mu vy'Imana. Wengi wamekimbia mambo ya Mungu. Hanyuma ntibyagenda neza. Sasa hayo mambo hakutembea vizuri. Ntabwo tuvuga ivyo kuri Abrahamu. Hatuseme mambo ya Ibrahimu. Ntabwo twaje kuvuga ivyo kwa Yefuta. Hatuseme mambo ya Yefuta, hapana. Tuje kuvuga ivyo Imana ije gukorera wewe. Tunaenda kusema yale Mungu anaenda kutendea wewe. Ni waguma ku Mana yawe. Ukibakia kwa Mungu wako.
kimeze uraba amaso ntuhave wivumbura wamufite wadamwisengero udahumba uwo Yesu waraje n'uyu munsi niko bikimeze uraba amaso ntuhave wivumbura wamufite wadamwisengero udahumba uwo Yesu waraje n'uyu munsi niko bikimeze uraba amaso ntuhave wivumbura wamufite wadamwisengero udahumba uwo Yesu waraje n'uyu munsi niko bikimeze uraba amaso ntuhave wivumbura umutima nagaru kwivumbura oya oya Yesu nagaru kwivumbura oya oya abapasitori nagaru kwivumbura oya oya abaririmbyi nagaru kwivumbura oya oya umushumbi yakwivumbura akagenda yayivumbura yarahiwe umushumbi yakwivumbura akagenda yayivumbura yarahiwe umwanagise nagaru kwivumbura oya oya kwisengero nagaru kwivumbura oya oya abaririmbyi nagaru kwivumbura oya oya abapasitori nagaru kwivumbura oya oya umushumbi yakwivumbura akagenda yayivumbura yarahiwe umushumbi yakwivumbura akagenda yayivumbura yarahiwe Imana yamaze kuvuga n'umunsi ugira gatatu. Mungu alishasema hii ni siku ya tatu. Twatanguriye mu gitabo cy'itanguriro. Tulianzia kwa kitabu cha Mwanzo. Hariya pastori. Pastor. Aramutse hangagiwe na rega. Asalimie taifa la. Ambasaderi w'ijuru ni Na yeye ni ambasada wa mbingu. Yesu ashimwe. Amen. Haleluya. Amen. Imana ibahezagire cyane. Mungu awabariki sana. Turanezerewe kubona ibirori nk'ibi biriko birabera hano. Tunafurahi kuona sherehe kama hii inakuwa hapa. Na cyane cyane biri mu nteguro y'Imana. Sana sana iko kwa orodha ya Mungu. Mu buryo bw'ivugabutumwa. Kwa njia ya injili. Nkuko ijambo ry'ejo ryabitubariye. Kama vile neno la jana lilituambia. Ngo nuko Nowa. Ndipo Noa. Ngo abigeza nkuko Uhoraho yamubariye. Akayatenda kama vile Bwana alimwambia. Amashi Makofi mengi. Namwe rero mubigenze nkuko Nowa yabibwiwe Imana ibaheze. Na yatende kama vile Noa aliambiwa. Amashi. Makofi mengi. Pasiteri kuva mu Gatumba. Pasta kutoka Gatumba. Reka vyaguruke acha simame asalimie kanisa. Tugira uko twese mu izina rya Yesu. Fanye katika jina la Yesu. Aba mwese ndabaramukije mu izina rya Yesu. Nawasalimu nyote katika. Amazina yanje nitwa Pastor Lumamba Katakwa Leonard. Majina yake ni hivyo hivyo amesema. Inkaba mba mu Gatumba ku mupaka w'u Burundi na Kongo. Gatumba mpaka wa Kongo. Nanezerewe kuba nashitse hano hano mu kino kibanza. Nafurahi kuwa mahali hapa. Imana iduhezanire. Mungu atubariki. Umwanya turasengera igihugu tuce twitahira. Muda kidogo tutaombea nchi afu tufike tunaenda nyumbani. Abavuye Bujumbura mwese muvyaguruke muramutse ihanga ryo ku musozi w'Imana. Waliotoka Bujumbura nyote mshimame msalimie watu wote kwa mlima wa hapa. Kwa Mungu. Barabakunda bavuye Bujumbura. Wanawapenda hao walitoka Bujumbura. Kugira mubonane. Ili muonane. Muvugane bya Yesu. Muongee mambo ya Yesu. Twaratanguranye tubivugana. Tumeanza tukiongea.
Twatanguye umurimo w'Imana muri 2019. Tulianza kazi ya Mungu mwaka wa 2019. Gushika uno munsi hadi leo turamaze gushika kugurura ishengero mu Bwongereza. Tulishafika kufungua kanisa Uingereza. Mu Buganda, Uganda. Hamwe bakubitira Theogene. Pale walimpigia Theogene. Ariko ntiyakubiswe n'abanayoti. Lakini hakupigwa na Waganda. Amepigwa na Waganda. Muri Tanzania. Uko Tanzania. Tukaba tugiye no kugurura muri Amerika. Na hivi tunaenda kufungua uko Amerika. Aho tugiye pale tunaenda ntabwo dukotesha. Hadukodi hapana. Ntabwo dufise na bamwe bita ngo ababayere canke novuga aba missionnaire. Hatuna wabayere wala wa missionary. Ntabwo dutega amashi abazungu. Hatutege mikono yetu wazungu. Twebwe abanyafrika bo mu Burundi. Sisi wa Afrika wa Burundi ni twebwe dufasha abazungu. Ndio tunasaidia wazungu. Nayoti rero. Nayoti sasa ikoresha ibikorane bikomeye. Natumia mikutano mikubwa. Dukoresheje abarundi nyene. Tukitumia warundi tu. Turi kumwe. Tuko pamoja. Nico gituma ibikorane dukora. Ndio maana mikutano tunayofanya nta mashikanwa n'ibigira 10 dutoza. Hakuna sadaka wala sehemu ya 10 tunaomba. Muhavana mwibaza ngo twazanywe n'amafaranga. Mnaanza fikiria kuwa tumekuja kutafuta pesa. Abari batumbereye gutanga amashikanwa n'ibigira 10. Wale walitia lengo ya kutoa sadaka na sehemu ya 10. Muduze ibiganza tubasenge. Mupandishe mikono tuwaombee. Wari yaje yitegekanije icya 10 n'amashikano. Yule alikuwa analeta sehemu yake ya 10 na sadaka. Mushira amako yanyu hejuru tubasenge. Atie mikono juu tumuombee. Data wije mwamushobora byose. Mungu mwenye uwezo. Uri Imana nziza. Uko Mungu mzuri. Hezagira abo bari baje biteguye kugutangira. Bariki hao watu walikuja wanajiandaa kutorea. Uhezagira aho bari bakuye. Ubariki mahali walikuwa wametoa. Uhezagira uburonderero bwabo. Ubariki mahali wanatumika. Nabari baje atacho bafise. Na wale walikuja hawana kitu. Nabo bashirira amafaranga mu mufuko. Na wenyewe watilie pesa kwa mfuko. Aho bari mabimbure. Mahali wanalima wao wapate mimea. Utagira kazaronka kazi. Ule alikuwa hana kazi apate kazi. Tusabye ubwizina ryawe gera. Tunayaomba katika jina lako takatifu. Amen. Amen. Yesu nashimwe. Amen. Gushika uno munsi rero. Kufika leo sasa. Aho twuguruye tuhashira ivyuma. Mahali tunafungua tunapatia vyuma. Nta kindi turondera ataruko abana b'Imana bazoja mwisho. Hakuna kingine tunatafuta kuliko kutafuta watu waende mbinguni tu. Kuri uno musozi. Kwa huyu mlima. Ndakeneye ko hazoguma ivyuma. Nahitaji pabakie vyuma. Abantu baze batambira Imana. Watu wao wanakuja wamchezee Mungu. Abantu uno munsi barikunda. Watu wengi leo wanajipenda. Nico gituma muona badatera imbere. Ndio maana hawaendi mbele, wasongi mbele. Birirwa bari hubaka za kasekebuye. Wanaenda wanajenga makasekebuye huko. Kacu usanga mu mashengero bavuza ingoma zatabutse. Unakutana ndani ya makanisa wanapiga ngoma zilizo katika. Uwo muhezagiro mwukura. Hiyo baraka mtaitoa wapi? Ingoma zatabutse ngo bimbiri bimbiri. Ngoma zilicha katika bimbiri bimbiri. Abandi musengera mu bibobo. Wengine wanaombea ndani ya matete. Mugabo mugataha muri za gasekebuye zisakaye n'amabati. Lakini mnaenda nyumbani kwa masekebuye mnaezeka hata na mabati. Mugataha mu nzu z'isima. Mnaingia nyumba zenu ziko na sima. Mugingoro y'Imana ari vumbi. Lakini hekalu ya Mungu ni vumbi. Hanyuma ngo mushaka imigisha. Afu mnahitaji baraka. Ntabwo mushobora kuronka imigisha. Hamwezi pata baraka. Mutarashigira Imana ya mbere. Bado hamjatia Mungu awe wa kwanza. Wale wese afise imigambi yo kugura ikinga. Kila mtu iko na project ya kununua gari kinga. Imigambi yo kugura mamoto. Ya kuuza moto. Inzu y'Imana ari umusaka. Lakini nyumba ya Mungu ni inabomoka. Kashaka ngo mushaka imigisha ya wapi? Nataka baraka imigisha yahe. So nabakozi b'Imana buno munsi badahezagiwe ngo nuko Imana idahezagiwe. Utona watumishi wa Mungu wa leo hawabarikiwi. Mnafikiri ni Mungu habariki? Imana yahezagira bakera nubira cyabaheza. Mungu alikuwa anabariki watu wa zamani na leo ingawa inabariki.
nta munsi abakizwa nibo bagowe. Leo warokore ndio maskini. Birirwa mu vyumba vy'amasengesho mana meza. Wanashinda ndani ya vyumba vya maombi, Mungu nipe. Arikasengera mu ivu. Ikanaombea ndani ya majivu. Muhiri wakachata akaryama ku mata. Kwake analala kwa godoro. Isima nziza. Sima ya mzuri na karo. Asanga bambaye ibihozo byatabaguritse na kutana mavama nguo ya uchafu, nafikiri Mungu habariki. Nukubera Imana mutayiki banza chambi. Ni ajili Mungu amumpatie nafasi ya kwanza. Imana nitwayigiri ya mbere. Mungu tukimufanya wa kwanza mu vyacu, mu mambo yetu, izobi ya mbere na izo tuzamura. itakuwa ya kwanza tena, yayo itatuinua. Imana ikunda icubahiro. Mungu anapenda heshima. Uko mwambara makoti vile mwambara masuti mnafua, nico gituma naho kuvugira Imana hategezwa kuba hasa. Ndio maana na mahali pa kusemea Mungu papa kwa pazuri. Ono Mose leo mutambira mu ivu, mnachezea ndani ya majivu. Imana ndiko ndababwira, Mungu niko nawaambia, si Imana nsoma mu vitabu. Sio Mungu nasoma ndani ya vitabu. Ni Imana irikirivugira. Ni Mungu iko anajisemea. Wewe uri kurangwa ni wa muhungu wa ndege ya Paul. Wewe kunatizama unasema yule mwanamume wa ndege ya Paul. Wewe yasiwe. Sio yeye. Ni Imana irikiravu. Ni Mungu iko anasemea ndani yake. Nabahaya mezi 5. Niwapatia miezi 5 tu. No munsi ni umunsi wa nyuma wo kurangiza. Leo ni siku ya mwisho ya kumalizia. Mu mezi 5. Kwa miezi 5. Uzobigenza neza nka Noa. Yule atatembea vizuri kama Nuhu. Akabigira nk'uko Imana yavuze. Akayatenda kama vile Mungu alisema. Utarabona agacuko gutabagwa. Bila ujaona mambo ya kusaidiwa. Uzocuza. Wewe ufiku nakuja. Nomero yanje hajya nayimanitse hajya ku vyapwa nasize. Namba yake ya simu iko pale, ameitia pale kwa vile mabanderoli. Abagiye kubigenza nkuko Noa yavuze muze kuyandika. Wale watatenda kama vile Noa alifanya na muyandike. Gutubabera nkuko Imana igize gute. Tuwa watakatifu kama vile Mungu ni mtakatifu. Nukuri ntababesha. Kwa kweli bila kuwadanganya. Ijya jipe murayibona. Munaiona ile jipe iko kule. Bonzanira kontake ntihagire numwe ngahitwara. Watazaniletea kontake parakosa hata umoja hapa kwa ichukua ile. Hakabura numwe yabigenjeje nkuko. Panakosa hata umoja aliyatenda kama Nuhu. Mora Imana imbwira ati sengera abagwaye sida bakire baco bigira. Mungu ananiambia niombee wagonjwa wa sida wapone wafike wanaenda. Iyo ndabahamagaye bagatinya. Kama na waito wanaogopa. Ndagusengeye ugwaye. Nikikuombea wewe mgonjwa, ejo chugenda kwa muganga. Kesho naenda kwa mganga. Chuje wepimisha pia basanga. Nakutana ulishapona. Ntabwo jewe nza ntara muri kiganza nguzosubire ukubona. Mimi sitie mkono juu ya mtu ifo urudie kuona mgonjwa. Nkorera umwami akomeye umuganga w'abaganga. Natumikia mfalme wa wafalme, mganga wa waganga. Ni haba harimo n'ubugwayi sida no musi nganda mukicisha. Kama ni mwenyewe na ugwa sida akuje aombewe aende na. Abantu ingwara zananiranye no munsi. Wale wako na magonjwa yaliyoshindikana leo wataenda wanapona. Tugiye gusoma. Tunaenda kusoma. Vyashuriwe Yohana no papuro rwa nyuma. Nipaje ya mwisho. Ni 22. 22. Umurongo wa 12. Mstari wa 12. Umwe gusa. Mstari umoja tu. Turasoma mu izina rya Yesu. Amen. Ndaza vuba zanye ingero kugira ngo ngerere umuntu wese ibikwiranye n'ivyo yakoze. Amen. Amashimeshi kuma. Makofi mengi kwa Mungu. Baza mugenza bati wewe wakoze iki? Uliza mwenzako wewe umefanya nini? Araje muri aya mezi angahe? Anakuja kwa hii miezi ngapi? Ingero ntabwo azoyigwera mu ijuru gusa. Sawabu atapatia mbinguni tu. Ahanyene bose bakuraba. Ataanza kulipia hapa watu wangali wanakuona. Ahanyene. Maripo ni hapa. Ivyo nje kukubwira si ivyo uzoronka mu mwaka w'ibihumbi 40. Yenye nakuja kuambia sio kwa ya mwaka wa 2030. Je kukubwira ivyo ugiye kuronka muri uno mwaka. Nakuja kuambia yale utapata kwa huyu mwaka. Uyu mwaka turimo. Huyu mwaka tuko hemu. Imana yavuze. Mungu amesema. Guhinduye amateka ku buzima bwawe. Nageuza mateka. Wihagaritse urupfu kwari kwiteguye kukujana. Imana iravuze ngo ugiye kudandaza wunguke. Muri uno mwaka ugahagarara neza. Ugiye kubona igitangaro cy'Imana. Muujiza wa Mungu.
Mani igiye kubatuburira amaviza. Mungu anaenda kuwapatia maviza. Abashaka kujabuka hanze ni bangahe? Wengine wanataka kwenda nje ni wangapi? Muvyaguruke ndabasengera Imana. Mushimame ni waombe Mungu. Muhaguruke ndabasengera Imana. Mushimame ni waombe kwa Mungu. Kuboko kwawe kw'iburyo kuje ko hejuru. Mkono wako wa kuume uende juu. Data uje mwamushobora byose. Baba mwenye uwezo. Uravuze ngo uraje vuba. Unasema unakuja haraka. Ngaba bashaka kujabuka ibihugu. Hao wanataka kuvuka mipaka. Ntabwo ndabasengeye kugenda n'imodoka. Waombe kwenda na gari. Ariko navuze ati nibajabuke baciye ku kibuga c'indege. Manu ya maviza yabo. Manu ya data buje amapasiporo yabo. Manu ya data buje umugenzi umwe agiye kubarondera avuga ati ndagukeneye. Urakoze mwana. Niba uri wabakwambuka ibihugu bageze baze bakwibuke. Bavuga ati warakoze. Baze bagaruke kuri umusozi bashima Imana. Urakoze kubyumvise. Ndabisabye ubwizina byawe gera Yesu. Amen. Utangure kwandika itariki. Uanze kuandika tarehe. Hariho abantu benshi baca bakuraba ngo nawe viza zoyikura. Wengine wanakutizama sasa viza itaitoa wapi? Burya muntu wo kwa naka. Ule mtu wa kwa fulani. Ngo azokurira indege. Atapanda avion. Muri Nayoti dufise n'abasabira amaviza abantu. Munayoti tuko na wenyewe wanaombea viza wengine. Hajya tugendana n'ubujejwe ico gikoko. Tunatembea na ule anahusika na hiyo kazi. Misore n'inkumi n'abagabo. Wasichana na wavulana na wabwana. Muri Nayoti abantu tuburiza indege bakagenda. Hapa Nayoti wapandisha avyo wanaenda kutafuta dollars huko. Mwebwe mubona mwirirwa mu myongari. Ninyi mnashinda huko milimani huko. Tubagurira amapasiporo. Tunawanunulia passports tuwapatia. Imana iraca mu bakozi bayo. Mungu anapitia kwa turi kumwe n'abakozi. Iyi ntara tugiye kuriza abantu indege. Tunaenda kupandisha watu. Abantu bagende bazana amadolari. Waende kuleta dola. Abantu mugendere mu mamodoka. Warazi kumukizwa kena ninde? Nani alikuwa anajua kama mrokore ni maskini ni nani? Nta mukizwa kena. Hakuna mrokore anakuwa maskini. Nta mukizwa agira gute? Hakuna mrokore anakuwa maskini. Umukizwa yiyitirira ubukizwa uwo ndashobora kumva kwa kena. Huyo mwenyewe anajifanya ni mrokore na sio yeye, huyo ndiye maskini. Wao ndagenda rahenura abandi. Anaenda anaangusha watu. Mugatwumvise ijambo ryavuze. Tulisikia neno limesemwa. Ngwagombaze vuba. Nataka kuja upesi. Ngwagerera ingero. Apatie kila mtu ibikwiranye n'ivyo yakoze. Sawa na matendo aliyotenda. Wewe ufise ibikorwa vyiza. Wewe uko na kazi nzuri. Wikomera amashi. Jipigie makofi. Wewe wumva ati hari hagahaze. Wewe unasikia pikoka kitu kanakosekana. Wewe wumva ati Yesu yoza ndumva ko atonjana. Wewe unasikia kama Yesu anakuja aweza kanichukua. Uhaguruke tugusengera Imana. Simama tukuombe Mungu. Wewe uvuga ati jewe ndumva hari hagahaze. Wewe unasikia na pikoka kitu nangana kosa. Jewe ndumva ko ntabikoze vyose nkuko no wabishaka. Mimi nasikia ni siku ya tena kama vile Noa anapenda. Nzenga tugusabira imbabazi. Kuya hapa tukuombe msamaha. Inyuma yo kwihana nta rubanza. Baada ya msamaha kutubu hakuna ingine. Inyuma yo kwihana nta rubanza. Hakuna ingine kesi. Hamace dusengera igihugu cyacu. Afu tuombe nchi. Ntabwo no sengera igihugu. Siwezi ombea nchi. Narasengera mwebwe mwaje nga. Bado sijaombea nyinyi mmekuja. No munsi wa nyuma. Siku ya mwisho. Aho tugiye guhamagara Imana. Pale tunaenda kuita Mungu. Aho tugiye kubwira Imana itabara igihugu. Pale tunaenda kumwambia Mungu asaidie nchi. Imana yambika igihugu. Mungu avarishe nchi. Nyaruka wihute winjire. Kuya haraka uje uombe. N'ubuntu wagiriwe. Ni neema ulioneemewa. Ni buntu wagiriwe. Neema tu. Wewe wajenga uno munsi. Wewe umekuja leo hapa. Ni wewe ugomba utabagwe. Wewe ndiye unaenda kusaidiwa. Ni wewe ugomba utabagwe. Wewe ndiye unaenda kusaidiwa. Wewe Imana ni wirondera. Ndiye Mungu alikuja Ni Imana igomba igirire neza. Ndiye Mungu anaenda kutendea mema. Nta wundi Imana irondera. Na mwingine Mungu anatafuta. Iri zuba walikurota. Jua alikuwa naota. Ari nta mutobona Imana wobura umuhombe. Usione Mungu utakuwa muhombe. Iri zuba wose guhera ku munsi wa gatanu. Siku ya Ijumaa. Ni izuba ryo gutabagwa. Jua la kusaidiwa. Ni izuba ryo gutabagwa. Jua la kusaidiwa.
uzube. Ulikuwa unafikiria ndivyo Mungu alitaka ukuwe. Hari ishusho Satani yakwambitse. Sura Shetani amekuvika. Ishusho y'agasuzuguro. Sura ya dharau. Ishusho yo kukwereka yuko umenga ntacumaze. Sura ya kukuonesha kama haufai. Ishusho yo kugutwara ivyiyumviro. Sura ya kukubeba mafikra. Yo kumva ngo nzopfuko. Kusikia utakufa hivi. Ariko nagomba ndakubwire. Lakini nataka nikwambie. Ineza y'Imana uno munsi yashitse mu bugingo bwawe. Mungu leo amefika kwako. Ni ugiye kuza uba kirumara mu muryango wawe. Wewe unakuwa mtu wa thamani ndani ya familia yako. Uno munsi. Leo. Uno munsi. Leo hii. Mu mezi atanu atarahera. Mezi tano bado hajaisha. Ugiye kubona igitangaro. Unaenda kuona muujiza. Ugiye kubona ico tari witeze. Unaenda kuona kila ukutarajia. Imana isaba ngo ubikore neza gusa. Unakuomba yatende vizuri. Ubikore neza nkuko Nowa yabikoze. Yatende vizuri kama Nuhu aliyofanya. Umaze kubikora neza. Kisha yatende vizuri. Ugiye kubona igitangaro. Unaenda kuona muujiza. Ushobora kubona benshi basenze imyaka myinshi. Yawezekana wasichana wengi waliomba muda mrefu. Ariko ukabona ntibatabaho. Lakini wana hawasaidiwi. Ntabwo babikoze nkuko Nowa yabikoze. Hawakuyatenda kama vile Nuhu ameyafanya. Ijambo riraje ngo igombize vuba. Inakuja upesi. Kugira ngo igere ingero. Ili apatie zawadi. Ibikwiranye n'ivyo yakoze. Kila mtu mambo yaliyofanya. Wewe ugiye gukora neza. Wewe unaenda kutenda vizuri. Wewe ugiye kwitandukanya n'ibitari byiza. Wewe unaenda kuachana mambo mabaya. Ugiye kubona ineza y'Imana. Unaenda kuona mema ya Mungu. Abandi barya inyama. Wengine walikuwa wanakula nyama. Ariko wewe ukaguma witoto. Lakini wewe unabakiwa na nungunika. Ariko Imana yaravuze ngo ngomba ndemu umuntu. Lakini Mungu alisema nenda anataka kugira ganzi biri mu isi. Ili hukumu mambo ya dunia. Ugiye kuganza biri mu isi. Unaenda kuhukumu ya dunia. Ugiye kubona Imana. Unaenda kuona Mungu. Igikorane cyaje ngaha kubera wewe. Mfalme kuja ajili yako. Imana yari yabonye. Mungu alikuwa ameona. Utoshobora gusazira muri bijya bitagira kumara. Wewe zezekea kwa ile mambo sio kuafaa. Uno munsi ugiye kubona Imana igutabara. Leo unaenda kuona Mungu akusaidie. Wari ushaje utagira imodoka. Ulikuwa unazeka hauna gari. Wari ushaje urima ntiwimbure. Ulikuwa unazeka unalima uvuni. Kubera shetani. Ajili shetani. Yari yaborotse umugisha wawe. Wamefunga baraka zako. Agatuma ugenda widodoma. Nasababisha unanungunika. Kubera Imana idakorana no widodoma. Ajili Mungu atumiki na ule anaenda na nungunika. Ibyawe byari byarahagaze. Mambo yako yalikuwa yamesimama. Tugiye gusenga Imana. Tunaenda kuomba Mungu. Umwaka utarahera. Mwaka bado haujaisha. Ugiye kubona barigora bagutunga urutoki. Naona wengi wanaenda kutunga mkono. Bagiye kuza bavuga ngo turagize mwiriwe. Wanaanza kusema ninatoa. Bamwe bari bavuze ngo nacumaze. Wanasema haufai. Bagiye kuvuga ngo mwubahwa. Wanaanza kusema mheshimiwa. Bamwe bahora bagubona ngo ujye ngo ni wabo umundi wo mu muryango kwa naka. Wanasema ule ni mtu wa familia ya kwa nafu. Bagiye kuza bakugurana. Wanaanza kuja kukukopesha. Bagiye kuza bakugurana. Wanaenda kuja kukopesha. Uko Imana dukorera. Mungu tunaye. Imana ndiko ndababwira. Niko nawaambia. Ntabwo ari Imana y'utujambo jambo. Imana ikora. Ikabikora ubunyene. Anatenda sasa. Nabyo abo tugiye gusengera nabwo izobikora mu myaka igihumbi. Tunaenda kuombezwa tatendewa miaka 1000. Niyigiye kubikora muri aya mezi. Tunaenda kuyatenda kwa ile. Ntabwo naje kukubwira ibyo mu myaka 100. Kuja kuambia kwa miaka 100. Ntabwo naje kukubwira ibyo mu myaka 50. Kuja kuambia kwa miaka 50. Naje kukubwira tuyu mwaka nyene. Kuja kuambia huyu mwaka nyene. Huyu mwaka nyene. Ugiye kubona igitangaro c'Imana. Mwaka nyene. Huyu mwaka. Satani yari yarivanze n'ivyawe. Satani alikuwa anajitia mu byawe. Satani yafashe ibyawe aranyaga. Satani ameshika byako akabeba. Imana dukorera. Mungu tunayetumikia. Iravuze ngo iraje kubohora ibyawe. Anakuja kufungua mambo yako. Shetani yari yarivanze n'ivyawe. Amekuja kujitia mu mambo yako. Shetani yari yarabonye kutazokwambuka imbibe. Shetani aliona utavuka mipaka. Ariko Imana dukorera. Lakini wewe Mungu tunayetumikia. Yavuze ngo araje gutabara. Anasema anakuja kusema. Aravuze ngo aje guhindura ibyawe. Anakuja kugeuza mambo yako. Iby'abarozi bari barakoze rasambura. Yari yaragutumye wihebura. Imana igusubije ibyizigiro. Satani yari yarakunyaze. Akakubona yuko umenga ntibishoboka.
bakabona yuko umenga ntuzogera abandi bageze, ariko Imana iravuze ngo iragusimbishije urupfu. Imana igusubije ibyawe. Babandi bari bagutunga urutaka ngo ntabwo uzosubira kubona. Umuryango wari warakwase, ariko Imana bagiye kukurondera, bagiye kuguhiga, bagiye kuvuga ngo mbega ari hehe. Ukwihebura no kwiganyira Imana irabihagaritse. Ibyo bari barakoze, ibyo bari barakoze ku buzima bwawe Imana irabisambuye. Imana igusubije ubuzima bwawe. Ntabwo iyo shusho ari iyawe, ariko Imana igiye kuguha iyo kubahwa, igiye kugusubiza ubuzima bwawe. Ntabwo ubwo buzima ari ubwawe, nagusubiza ubuzima bwawe. Nakwambuye ishusho ya Satani, nakunyang'anya Satani. Imana iragusubije. Mungu anakurudisha. Hari ibyawe byari byaranyazwe, Mambo yako yalikuwa yanyang'anya. hari ibyawe byari byaranyazwe. Mambo yako yalikuwa yanyang'anya. Imana iragutabaye. Mungu anakusaidia. Umwaka utarahera, Mwaka bado umwaka utarahera, Mwaka bado ugiye kubona igitangaro, Naona Mungu. ugiye kubona abantu bazoza bakurondera, Kuna watu wakikutafuta. kandi uzubitabe. Tena waitike. Umugisha wawe uzoba wugurutse. Baraka yako itakuwa inafunguliwa. Ntabwo uri uwo kuba muri iki gihugu, Hauko wa kuishi kwa hii ntabwo uri uwo nchi. kuba muri iki gihugu, Hauko wa kuishi kwa hii nchi. ariko abarozi bazi inyenyeri yawe. Yote walifisiria. Imana iravuze ati rakisha inyenyeri zawe. Sasa nyota yako Ugiye gutangura gutembera, inaanza kutembea sasa. ugiye gutangura kugenda ibihugu. Kutembea maisha. Umwaka utarahera, tangura wumve kurukurira indege. Papa saya bibi. The name of Jesus. Imana iragusubije ubugingo. Mungu anakurudisha maisha. Bari bakwimbiye ibinogo kera, Kuchimbia maisha. ariko Imana iraguma ikurinda. Lakini Mungu alikuwa anakushika. Bakwimbiye ibinogo kera, Wale kufungia maisha. urihebura bigera kure, Ukatupa matumaini. urihebura bigera kure, Ukafika mbali. ndetse urabona wisabira no gupfa. Ukajiombea hata. Warisabiye no gupfa, Ukajiombea hata. uravuga ngo byaba byiza no tumapfa, ariko Imana iravuze ngo babasayire. Hallelujah. Ifuriye bya binogo bari witeze, ifuriye bya binogo. Imana igusubije ubugingo. Nakurudisha maisha. Ibyo wabuze byose, Wale uliokosa. aho wageze urira, Imana igusubije gutwenga. Mungu anakurudisha kucheka. Yes, salabasa. Imana izanye ituze mu bugingo bwawe. Mungu analeta salama ndani ya maisha. Guhera uno munsi, Tangu sasa hivi. guhera uno munsi, Tangu sasa hivi. Imana irabomoye ibyo bari barakubatseko. Imana irabomoye ibyo bari barakubatseko. Imana yongeye kugusubiza iteka. Imana yongeye gusubiza umubiri wawe. kurudisha mwili wako. Abarozi bari baritambitse imbere, Wale walitambika mbele. ugiye kubabona, Naenda kuwaona. ugiye kubabona baza bagusaba ikigongo, Kuwaona kuja kuona. ugiye kubona baza badodora, Naenda kuona kupiga wote. bavuga ngo warakize. Wakisema ishapona. Uzovuga ati byarabaye, Sema ati ishapita. Imana yabikoze, Mungu kandi aliyoyafanya. uzobibona wari yarabikoze, Tena utamwona kandi uzobyitwararike. tena msamehe. Basa Imana iravuze ngo guhera kuri ino segonda, Unasema tangu saa hizi. Imana iravuze ngo guhera kuri ino segonda Unasema tangu sekunde. yuguruye imbibe. Nafungua mpaka. Ntabwo uri uwo kuba ngaha, Hauko wa kuishi hapa. ariko Satani yari yarazibije. Lakini shetani kwa amezidia. Abarozi bari barakweretse yuko umenga kubera muri iki gisagara nibyo byiza, Kuwa mainchi. yari yarakweretse yuko umenga kwishimira ibitagira akamaro, Alikuonesha akwereka yuko umenga ntacu umaze, nakuonesha niwe gira umara mu muryango. Imana itawishashi ku maso yawe, Imana itawishashi ku maso yawe. Imana irakugororeye, Imana irogoroye, Imana irogoroye, Imana irogoroye. Imana
irabikoze guhera kuri ino segonda. Mana irabikoze guhera kuri ino segonda. Ko bari baraguteze, bari bazi ngo ugiye gupfa, bahora bama baza bavuga ngo turagize bwa kera, bama baza baraba ko wikangura, ariko Imana ngo irakurinze, ariko Imana irakurinze, Imana irakurinze, Imana irakurinze. Ibyo bari barakubakiyemo, ibyo bari barakubakiyemo, naje kubisambura, naje kubisambura, naje kubisambura, naje kubisambura, naje kubisambura. Aho basaya baba yakwenda usheje ubuzima bwawe, bari yakusheje ubuzima Mana iraje, warihebuye, iravuze ngo iraje, iravuze ngo iraje, iravuze ngo iraje mu byawe, imigozi bakubohesheje, imigozi bakubohesheje. Mana yo mu ijuru, Mana yo mu ijuru iraje, Mana yo mu ijuru iraje, Mana yo mu ijuru iraje, muri ruraje, muri ruraje, muri ruraje, muri ruraje, muri ruraje, uraje gutongora, uraje gutongora. Mana iragusubiza ubuzima bwawe, ababikoze bose ugiye kubabona, ababikoze ugiye kubabona, ababirose ugiye kubabona. Irabasaya ibyo wakora nta cyagenda, yale ulikuwa nafanya kwa natenda, ibyo wakora nta cyagenda, yale ulikuwa natenda hata kwa naendeka, ibyo wakora nta cyagenda, yale ulikuwa natenda hata kwa naendeka, bikagutera kwihebura, nakusababisha bikagutera kwihebura. natupa matumaini. Wabonye uko umenga ubuzima burarangiye, Unaona kwa maisha yanaisha, urabona yuko kabaye, naona mambo yanaisha. abarozi barimba bongera barimba, Wacha wakachimba tena, igihe cyose kwari ukugwaragurika, wakati wote ni kuugua, bagutega ibitandukanye, wanakutega mambo ariko Imana irazanye uburinzi, lakini Mungu Imana iraje kubohora, Imana iraje kubohora, Imana iraje kubohora, Imana iraje kubohora. Imana iragusubije ubuzima, Imana iragusubije ubuzima, Imana irasubije ubuzima, Imana iragusubije ubuzima, Imana iragusubije ubuzima. By'abarozi bakoze, by'abarozi bakoze, by'abarozi bakoze, ibi by'abarozi bakoze, by'abarozi bakoze, basa warisekera ulilia siku nyingi, ufise imitwaro ibiri ikomeye, uko na mahitaji mbili, ufise imitwaro ibiri ikomeye, uko na mahitaji mawili, wamurara udasinziriye, unalala bila uvuga ati Imana nzobigenza gute, uvuga ati Imana nzobigenza gute. Mana yo mu ijuru iraje, Mana yo mu ijuru iraje, Mana yo mu ijuru iraje kwishyura imitwaro gushika mu kwezi kw'icenda. Umutwaro wa mbere izoba wishyuye mu kw'icumi na rimwe, tuzoza gushima Imana. Basawa Mana yo mu ijuru iragutabara. Baguhiga bari benshi, walikuwa nakutafuta kwa wengi, bashaka guhagarika ubuzima bwawe bari benshi, kusimamisha maisha yako kwa wengi, ababyeyi bawe bararize kenshi, walianza kuanzia mara nyingi, inshuti zirarira cyane marafiki kubwo wakalia bugingo bwawe, ya maisha yako, ariko Imana igusubije ubugingo. Imana ihagaritse indwara zari mu bugingo bwawe, Imana ihagaritse ibyo barozi bari barakoze. Ubushobozi bw'Imana burazi, uburinzi bw'Imana burazi, ntabwo ubwo buri basaba baba ntabwo iyo sura yari iyawe, ntabwo iyo sura yari iyawe. Abarozi bakoze, abarozi bakoze, Mana yo mu ijuru irabihagaritse, Mana yo mu ijuru irabihagaritse. Mana iragukishije, Mana isambuye ibyari mu bugingo bwawe, Mana isambuye ibyari mu bugingo bwawe. Basaba baba muriro, muriro basaba baba. Mana irasambuye, Mana irasambuye muriro wake, Mana irasambuye, Mana irasambuye. Basaba baba baba Roma Zara baba Zara Asaba baba Baragasima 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 Naryagutwaye ibyiyumviro, agutwaye ibyiyumviro, agutera kwihebura, ubona yuko umenga ntibishoboka, ariko umenga ntibishoboka. Mana iraje gutabara, Mana iraje gutabara, Mana iraje gusenyura abarozi bakoze. Basaba
Mana umuriro ibyo bari barakubuza ko baba bakubuza ko abarozi bari baranditse unakizwa amarira umuryango ariko Imana irasinye kuri iyi tariki wari wagiye kubagira umuturumara umwaka utarahera ugiye kubabona waza kuvuga ngo turagize Mana yo mwishuriraje ukora ibikomeye asaba kujya mu byazina ibyo gitambara cyaruje basaba bagiye kubazanya bagiye kuvuga ati iyo Mana yagutabaye niyahe ariko baguhanurira iminsi bari baguteye n'umwaka icyo wakora cyose nticyagenda ariko Imana iraje igiye kukubahisha igiye kubikora izetiye imigozi yasamuye ibyo bubatse basaba Imana irabikoze hari ibyo bagukoze ku buzima bwawe hari ibyo bari barakoze ku bugingo bwawe hari ibyo bari barakoze bakwamuye ishusho Imana yaguhaye barubaka ku bugingo bwawe Imana iraje kubohora bahora baza bakavuga ngo bizogenda gute ariko Imana sambuye ibyo bubatse Imana igusubije ubugingo barazima mu mitwaro ibiri ufise baragasiba baragakubohora icyo wakora cyose byara ntabwo yari wewe bari bagireye kure bigutera kwiheba Mana mu ijuru yaje kubikora basaba baragasiba mu mitwaro ibiri ufise muri uku k'umunani ugiye kumva telefone yo gutabagwa labasaya bosaya Mana iraguhumurije niwe kintu zigenza mu muryango inyenyeri zawe ziratse n'abarozi bari barakoze aho ibyo bari barakwatuyeko abadebagozi bari barakwatuyeko Mana izanye ihumure mu mutima wawe kugwaragurika birahagaze birahagaze Mana ikwanditse ko kirazira baragaza kupomora wasaya uzogende neza umugisha wo gutwara ubwira bwawe wabonetse iyo ugiye kubakira umara mu muryango iyo ugiye kuzoza mu muryango w'iwanyu umugisha Mana yawucishije muri wewe uzoragenda gutwara kandi uzisengera Mana yo mw'ijuru banje kuguhumuriza Mana yo mw'ijuru iraguhumurije Mana yo mw'ijuru iragutabara wangwa cyane ariko ni wowe samuragwa ugiye kuba umugisha w'ababyeyi umugisha w'inshuti ugiye guca muri wowe yasa
baragasima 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 hari ibintu bakubohesheje hari ibintu bakubohesheje unuze utera intambwe hari ibintu bakubohesheje basaba bane mama baragazawe zo kuboho baragazawe zo kuboho baragazawe zo kuboho babikoze reka bazamarama ndabohoye umwana wawe yasaba lobo saya yes ala baba ala baba dasambuye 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 ubuzu bw'abadayimoni ubuzu bw'abadayimoni umuriro wawe umuriro wawake umuriro wawake dasambuye ibyo wubatse bubasara dasambuye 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 umuriro wawake umuriro wawake dawa babazara n'abakoze babara dawa bababaza wake wake abaroye abaroye babababa bazara bazara dasambuye bababa dapomaye agayogabanebon agajago agajago zatare lakura lobo sayo Mani ragutabara Mani ragutabara muri iyi nzu wapfuye muri iyi nzu wapfuye ariko Imana igusubije ubuzima Imana igusubije ubuzima uze wizere niwakira uzohaguruka ushimwe hari ibironda biri mu mubiri wawe ariko Imana irakuvura lobo babaza lobo babaza lobo babaza lobo babaza baragasi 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 dasawe maruka maruka babore maruka maruka basa esa tari wakoze ku bugingo bwawe wakoze ku bugingo bwawe ntacyo wakora ngo kigere arazabatane ndasambuye ibyo wakoze ndasambuye ibyo wakoze ujya mu mama w'amarinete yaze ngaho mu mama w'amarinete uwo gitamara cyaje umuhinzira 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 arabe Imana igomba itabara arabe Imana igomba itabara arabe Imana igomba itabara mwigireyo gatonyi ndaza ndabahamagara Imana iragutabara Imana iragutabara Imana iragutabara guhera kuri iyi segonda no kuri iyi saha no kuri iyi saha no kuri iyi saha Imana iracagaguye Imana iracagaguye Imana iracagaguye wakwihebura n'amarira Imana irabihagaritse Imana iguhaye umunezero abari bari bigamba baranegura babaye bagiye kubona umunezero kuko Imana irororotse Imana irambariye ngo ndakubwire ati humura humura ugiye kubona igitangaro ugiye kubona igitangaro ibyakubabaje ugiye kubona umunezero umwaka utarahera umwaka utarahera ujya mu mama w'amarinete yirabura yarukinga saya Mane zibika inogo bariko baragukwimbira Mane irakizibiye Mane irakizibiye Mane isambuye ibyo bari barubatse kuri wewe Mane irasambuye ibyo bari bagukoza ku bugingo bwawe bari bimvika inogo windwe ntihere ariko Imana ikongeye imyaka Imana ikongeye imyaka
abo bari barabikoze ndasambuye iruguruye muri wawe Mana, muri wawake muri wawe utongore kitakuva ko cyose bari baramukoze ku bugingo ibyo bari barubatse ko napomoye mbaraga zawe ndasambuye basa nafasi kiye gusamo hari inyatsi ari mu bugingo bwawe ibyo wakora byose byasenyuka tugiye gusambura Mwana wamwishurira mbwe ndakubwira gutangura umenye ingendo zawe ntabwo uri umuntu usanzwe Mana igiye kugutuma ariko ikici igiye kugukura inyuma ni dayimoni zibiri zari muri wowe zakwanganisha n'Imana Mana igiye kuzisambura cyubahiro cyawe cyagenda kubera izo dayimoni zibiri igiye kuzisambura pasa baba umuriro no pasaya kituze mu bugingo bwiwe dayimoni sohoka ndavuze ati reka yakira ishusho ye reka icyubahiro wamuteguriye kakize Mana iravuze ngo gusubije icyubahiro tanga uruhindura ingendo kuko idayimoni zizakubuza umugisha zatuma utubahwa yazisaba baragazima ntabwo Imana yari yakuremeye kuba muri iyi komine Imana yari yakuremeye kubugira utembere ariko ufise inyatsi mu bugingo bwawe dayimoni zaza zikagutwara ubwenge ukabona ko uri umuntu asanzwe bigatuma bigutera kwicara hariho hose ntabwo yari yakuremeye ugenda uko tugiye gusambura dayimoni zitatu dayimoni zatuma ubona ku birenge byawe ukabona ko uri umuntu wo kwivundagaza dayimoni zabona uri umuntu wo kwisuzugura nicyo wakora ko wabona n'icyagenda tugiye gusenga ndasambuye muri wawake Nani gusubiza icyubahiro kubera ku isegonda ntangure kugenda umuntu yubashwe ntabwo uri umuntu usanzwe mugiye kubona abarozi bakizwa unaenda kuona wachawi mugiye kubona abarozi bakira unaenda kuona wale wachawi hari ibinogo byinshi byari byimvye biko mashimo mengi wako wamechimba Imana irabifuriye Mungu anafunika mudoze ibiganza ndabasenge upandishe mikono na waombe mudoze ibiganza pandisheni mikono abarozi bagiye kumaramara warozi wanaenda kufezereka sinagukozeko sikukukusa ariko Imana iraje kugukorako lakini Mungu anaenda kukukusa muruko kuduza amaboko kwabo kupandisha mkono kwako gitangaza c'Imana urakibona uchiza wa Mungu unaenda kuona gitangaza c'Imana urakibona uchiza wa Mungu shauri tugiye gusenga tunaenda kuomba ivyo abarozi bakoze ku bugingo bwawe
ndabisambuye mu izina rya Yesu. katika jina la Yesu. Hari ibyawe bari baranyaze, hari ibyawe bari baranyaze, ugiye kubona biza, icyo ugiye gukora cyose kizoba cyo. Hari agasuzuguro Satani yari yaratambitse imbere yawe, Imana irambwiye ngo iragasambuye, Imana irambwiye ngo iragasambuye. Tugiye gusenga, tunaenda kuomba. tuzi ibiganza neza, Pandisha mikono yereka Imana. uioneshe Mungu, Data uje mwamushobora byose, Mungu mwenye uwezo, Mana wowe uhamba, Mungu wewe muweza yote. ndasambuye Nasambua ibyari byubatse ku bugingo, yale alikuwa anajengwa juu ya maisha ya watu, ibyo Satani yari yarakoze, yale shetani alikuwa ndabomoye. Umuriro wawe uwake, umuriro wawe utongore, umuriro wawe utongore. Ibyo abarozi bari baribye ndafurishe, ndafurishe, ndafurishe ibinogo by'abadayimoni, ibinogo by'abadayimoni. Hari ibyabo bari baranyazwe, reka ibiganza byabo byongere bibone umugisha, reka ibiganza byabo bibe ku mugisha. Yesu ndavuze ati umuriro wawe wanguze ibyo abarozi bari barayubatse, imigozi bari barababoheyeko, ibyo bari baragize mu nda zabo, ndaturisha, ndapomosha. Fire, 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 waka, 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 fire, fire, wow. Muliro wawaka, muliro wawe, muliro wawe, muliro wawe, muliro wawe, aho nyene, turira, turira, babara, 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 rakora, Saboya, Saboya, Bacteria, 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 Baba, Oshawaza, la brasa, la posa kimosho, la brasa, Tabasujoge, Tabasujoge, Tabakizimbe ya Zaka, Tabakizimbe ya Zaka. Aho bazoshika hose paonekane amani, uzobavuma zavumike, uzobahezegera hezegera, ibisavyo bw'izina ryawe gira Yesu. Amen. Aishaki Aishaki yoma Aishaki Nomozi wanyu, nomozi wanyu, aho mugiye kubona ibitangaza. Pale mnaenda kuona miujiza. Ntabwo Imana ari amajambo shaka, sio Mungu wa maneno tu. Imana ndababwiye, Mungu naye waambia, niyo mugiye kubona, ndiye mnaenda kumwona. Mu mwaka utaraye, huyu mwaka bado haujaisha. Imana yambwiye ngo ndababwiye, Mungu ameniambia niwaambie, kuya gasuzu, kuwa natoa dharau, kuya gasuzu, natoa dharau. Amen. Tugiye gusenga igihugu cyacu, tunaenda kuombea nchi yetu. hari abagiye gusubirana ubuzima, pale mmoja anakurudia maisha. Muze mushime Imana, mushukuru Mungu. Muze mushimike, muje mshukuru Mungu. Muze mushimike, muje mshukuru nani? Piga magoti. Databuja, Baba, Mwami ukomeye, mfalme mkubwa, niwe waduhurije kuri uno musozi, wewe ndiye tukutanisha kwa mlima huyu kugira dusengere igihugu cyacu, ili tuombee nchi yetu, dusengere indongozi z'igihugu cyacu, tuombee viongozi wa nchi yetu. None Databuja, igihugu n'igihugu c'amata n'ubuki. Sasa Baba yetu, nchi ni nchi ya maziwa na asali.
None turavuze ati databuja Ndio tunasema Baba ubariki nchi yetu. Waragihezagiye ugiha databuja ubutare budasanzwe. Ulibariki ukapatia dhahabu isiyo kawaida. None sega w'amahanga ndakwinginze ubandanye ugiheza. Sasa Baba tunakuomba uendelee unabariki nchi yetu. None ko wamaze kubikora Hivi sasa ulishayatenda. ko kigiye kuba mwinja Kuwa inaenda kuwa hemo chakula. hezagira sega w'amahanga indongozi. Bariki Mungu wetu viongozi. Indongozi databuja washize imbere yacu. Viongozi Mungu ulivyotia mbele zetu. Uhereye sega w'amahanga kuri Sebarundi Generale Ndayishimiye Evariste. Ukianzia Baba kwa mkubwa wa rais wetu General Evariste Ndayishimiye no kubamufasha na wale wote wanayomsaidia kugeza kuri nyumba hadi nyumba 10. Bahe databuja kuja inama n'ingingo. Wapatie kusikilizana. Barinde uwoza batobera. Walinde ule anayekuja kuharibia. Barinde uwo bavuga nabi. Walinde ule anakuja kuwasema vibaya. Uwo gwanya uburongozi. Huyu anaweza kuja kupiganisha viongozi. Uwo ntakagira ikibanza. Huyu asiwe nafasi kwa nchi yetu. Wahezagiye abatuye muri iki gihugu cacu. Ubariki wale wote wananchi wa nchi yetu. Abagiye gutunga amamodoka, wale wanaenda kuwa na magari, abandi bagiye kugira amamangazi, wengine wanaenda kuwa na magaze. Barinde baha umutima wo kuzovyitwara mu neza, ili neza, waona roho ya kuipanga vizuri, bahagakiza gakwiye, wapatie wokovu ya kweli. Turaza amahera aragoye gutunga, tunajua pesa ni tatizo kuzitunza. None turakwinginze, tunakuomba sasa, baha amazu yo kuyabika, wapatie manyumba ya kuziweka, baha ubwenge bwo kuyakoresha, wapatie akili ya kuzitumia. Nabonye amahera agoye gutunga, unaona pesa zinatatiza kutunza, kuyabaha wavyemeye, kuziwapo umeyakubali, kubaha amahoro wavyemeye, wapatie amani umeyakubali. Turakeneye umusozi, tunahitaji mlima huyu, niyi komine duhuriyemo, na hii komine tumekutania hemo, izibi komine ya karorero mu butunzi, komine ya kuonekana ya izibi komine ya karorero mu banyagihugu bacibwe, kwa watu wote wako hapa, izibe ikomine y'abamiliyarderi, iwe komine ya watu wa mamiliyarderi, izibi komine ivugwa neza, iwe komine ya kusemwa vizuri, ibi komine yubahima, iwe komine ya kuheshimu Mungu. Reka databuja Uburundi bwacu bwose, acha Mungu Burundi wetu wote ubuha amahoro kuvako, upatie amani itokayo kwako, Reka ugire ikibanza ca mbere vy'ukuri, acha uwe nafasi ya kwanza kwa kweli, kwa bantu wabahaye amamodoka, kwa watu wawapatia magari, tusavye n'igitoro naco, tunaomba na mafuta nayo, bantu bose ngo igitoro kirake, watu wote wanalia mafuta, ariko ndazi kushoboye, lakini tunajua wewe unaweza. muri uyu mwaka, kwa huyu mwaka huyu, imirongo ku masitasiyo turayazi, kwa mastation tunakataa, reka uzutwereke ko ari wewe wari kumwe natwe, utuoneshe kama wewe ndio ulikuwa na sisi, gukora ibitangaza, kwa kutenda miujiza. Urakoze kuvyumvisa, asante kwa unasikia, urakoze ko wabikoze, asante kwa umeyatenda, kengurutse ubw'izina ryawe, tunashukuru kwa hayo katika jina lako Yesu, amen.